émta. Alak dém mata impé hai. Ngolap gídang aru. Hello everyone, good morning. Kumríksudung ainé rokom appíng kolopé. Odokké supak ngo dung, arík sé silo kolokké ngoluké, arík sé amda lépé émna start dubong. To hémpila nolumkom ajjoko lubi lengkang aru lengkan lengkang. Supak ngolu além gurdung. Ngo finally aliako sém tukpil tobo, sé kapang aidupé. Sém aliako tukpil tobo, odokké lé baubé além gurladung. Aiyapé kapang aimang, supak donyi salino lutung. Aipé, ajo buk guruk gamdung. So supak aliako tuklet tobong. Odokké sé ali sém supak tukpénammé. Sém tugebona supak, odok tugela kottiyangém bunon létung, édé bunonam kídíngkém jopénammé. So nolu appíng katíla duta video dém skip mapé end pé. Ngo dekdín murdopak silo, nolu kolopé vlog video ngko boma bitungko, nolu appíng video dém skip mapé end pé kalangka. Odokké séko séko ngokké sé Gulap Payeng Vlog YouTube channel sém kala duji, manapé subscribe to, sémpin ainé ainé video ngém patínam légang. To guys, ali tukla tukla aipé gorom gorom. Ba, donyi sé aipé mane katrap karuna. Mane angkil sangerung mane otto kuddung mane gorom. Odokké ngolukké Liyan abu gurubong. Bímji to kumal dukona kamato aru sob gubot agbo. Ane gai para, ane gai. Anu nu. Ngolukké Liyan abu. Ri. Anu nu. Hai émta. Alak dém mata impé hai. Ngolap gídang, arík gídang. Arík gídang. Anu nu. Anu nu, ilo kangka doka. Hai. Ngolukké Liyan abu hai émta. Bím kupa ebitak tamik gamnung gamna. Ukumale jihetu tani kama, hémpila pang ngo ngolu gubotak. Bím dubona tani kama, hémpila arík sopé gubotak. Bím siro ajjoko buka sanma poya, aru amdangém lemoye. Inu nu. Ngko amda lena. Amda le. Amda le ranye. Likin yewa. Poisang kama ya. Kama, poisang kama. Sokong bipakto. Amin bipakto. Poisang koin mema babu. Poisang koin mema babu. Agom lurubong ngolukké Liyan abu. Ngolukké supak finally amdang lenam arombo kabong, amdang ledubong, supak lé ngolukké mama bulang, obo. So, amdang ledubong na supak, aipé gorom aru de, guys, mane, kosto rak, arík monam sékom, hémpila sakori ko mato, appíng, sakori dé kom ohos pé panama émpé, mara kom palama, ajjoko deko, arík monam sa iyara, émna pé sakori monam dém ya, arík mogel donam da iyara. Émna lubek yebong, deko kosto rak, émna gom. To, chestar osadhyo eku nai émda. Sakori kosin mapénam, arík kosin mapénam. So, dui pale lagil dupénam. Édémé pabona. Aru supak aru aliyém aipé takpénam dura. Ali par katipénam dura, odok ali tukpénam dura. So, sé kedin so mane komse kom 2-3 bigha ko mane sé 2-3 din so lepak paye. Ékémamílo donyi saku karung kasi dé yokpa ekong. So asi bari lung supak, nolu kabeg rupa sekato. Achong. So silo ajjo onggamo rakung, hémpila ora goro ajjoko lerung kubona. So katíla duto. Deko kosto ragam nolum silo video dém bonai gel lengkanya. Donyi ké, donyi kapé amdubon, mane bostu dé tolokké direct donyi dé karakbo asi dé porila ngolukké tani dok direct protection dé karakbona. Direct pori rannakbo mane protection kama émnam jo nira supénam kamangai bong. Asi dé ki direct mane ngolukké tani sob sera sob garak aipé gurak supak. Aru lé kottiyang bunna ledung, aru lé mama bulang mama aipé ledung, aru baiti bí gura dung. Odokké ngo supak ali par ajok kati poikung. So, katíla duto video dém skip mapé end pé, nolukké lopé, bahut dinor murot ngo silo video ko boma bitungku. So, katíla dulang. Appíng asin ayang ko biyépé émna ngo maruna. So, ajjoko séko séko video sém kala duje share bilang, karon aipé ngokké analytic down na dung, YouTube dé. So, dollar sin gadung apo ngokké 17 dollar ko ildungai. So 17 dollar dok supak barima bilung karon ngo video bima ilutung. So video bikupé mílo ako bari kupé. So appíng asin ayangko bilang. Jiman pare video share panam mitpan siyo, share bilang. So subscribe mare channel subscribe lang. Aru nolum léngkantíl duye sampin aina aina video detail duye. So siloké video binam start kabong, bitiye kubong. Aipé gorom da. Ngo sin supak amda lepoye, nolum bulum mane video dém léngkannam légapé stand, local stand. Sé ngokké local stand é, sé nolu kapangai dupé. Sé local stand sé, jeng soki, sémpé gap lígyebo, odokké sém ragap lígla majot do mobile ém leyebong, odokké nolum léngkanye. So nolu katíla duto, ngo sin amdangém leye. So, kam mopa aru ai. Upai kama, supak nolum bulum léngkan paitung. Émpila ngo sin sé stand koki nolum léngkanye. So nolu katíla duto. Nolu bulu tu ngokké amda lenamém katoibong. So ngo sin amdangém lekinda, amém kom gatkinda, halém gurkinda, pakurém tukkinda. So silok video dém sagolok lepo dubong. Aipé gorom dung, mobile ségom temperature aipé high dung, mane karon aipé guraktung, doni do mobile lém magum aipé mane magu kampé gurak, mobile sé bukpor paké isora lamang. Jene tene sémmai solai da dung. So silok video do sagolok lepo dubong. Ako ríksulangkupé oino video lo. Ngo sin ukum lopé gíyekubong, nolum sin tata bye bye. Chalo!